السلام عليكم الزو الفلاون، رانا في مدينة أبيان. سامحونا يا خوا 1h15 دو روتار. الله غالب طريق اونكومبري، تقول رانا في الجزائر العاصمة ولا رانا خلعت. اي اون بلوس الحال كاع نقلب. راكم تشوفوا الساعة كنا مع سميشة، دروك واحد النوطة حتى الساعة. اي فوالا رانا مع لي جون، راكم تشوفوا لي جون قارعوا لي يعطيهم الصحة، لي جون الجيريان. جو في vous les montrer. وكاينين راحوا مساكين باسكو ils ont eu marre d'attendre et je les comprends et je m'en excuse. الزول السلام، واش راك؟ بيان الحمد لله. كي سماك الله؟ عميروش. عميروش مشرفين مشرفين. Vous faites quoi? Vous travaillez تخدم ولا تقرا هنا؟ Je suis étudiant en master 1 en électronique et automatisme. الله يبارك الله يبارك. وفي البلاد ما كانش هذه ديسيبلين؟ Si كاينه بصح c'est dur. Pour C'est dur. après, pour l'insertion en milieu industriel, c'est dur. Et le niveau, c'est le même niveau ولا شويه هابط هنا ولا هابط لهيه؟ Il est un peu plus élevé ici, oui. Ici un peu plus Oui. élevé. Ouais. شحال 10%, 20%, 50%? Pas de beaucoup, mais quand même il y a une différence, on va dire notable. Oui. نوتابل. Ouais. داكور. ربي ان شاء الله شويه إن شاء الله، تسكن البلاد والله، ويكون عندنا s'accroche. مستوى كيف كيف. S'accroche. الله يبارك الله يبارك عميروش. جون هوم Salam اهلا. alaikum, Ramadan, étudiant en droit ici à Amiens. الله يبارك Voilà, on vous soutient, رانا معك. يعطيك الصحة. القانون ما كاش في الجامعة في الجزائر؟ لا كاين انا جو سوي ديجا ديبلومي في الجزائر. الله يبارك. اون كونتينيو زيتي تاعنا هنا ان شاء إيه، الله باش بور ابري ان شاء الله نعاودو نولو للجزائر. ساولدي يمكن واقيلا. واش المستوى؟ عندي انا راني نقرا ال 3 تروازيام اني دو دروا بوبليك. الله يبارك. سابوا الفوق. هكاك شويه بدلنا شويه ويحيى وسلال. ان شاء الله. بحول الله. اهلا. Ça va? صافا الحمد لله. انتم Ouais, ça va très bien. vous appelez comment? Ben, Boussat, ben, Parfait. on est, c'est la même chose que mon ami, ben, on fait un master en automatique, donc on est venu ici, ça fait 1 an, et ben, voilà. الله يبارك. Ben, on est avec vous, j'espère que vous allez aller loin, quoi. Avec vous, انا tout seul je pourrais rien faire وحدي ما نقدر Avec ندير nous, والو. bien sûr, on vous soutient quand même, on est là pour vous soutenir, j'espère que ان شاء الله vous يعطيكم allez loin, الصحة. quoi. لو Votre كان mess- سي vous êtes là، لو كان انتم راكم هنا ويحيى وسلال وهذوك 40 سراق ما يقدروا يديروا والو. Ben, on- بصح لو كان راني وحدي ما ندير فيها والو. Ça fait ben voilà, on plaisir. vous a attendu quand même une petite heure. Plus que ça. Et je vous en remercie et je tiens à m'en excuser devant vous et devant les Algériens qui nous ont attendus ici Ouais, et qui sont ceux partis qui aussi, vont. ouais. Voilà. En tout cas, je leur présente toutes mes excuses. J'essaie de courir, j'essaie d'aller partout, j'essaie de régler des problèmes au consulat, à les cartes de vote. شفتوا في اللايف باللي ما بغوش يعطوا les numéros de carte de vote afin de remplir هذوك الاستمارات. Donc c'est pas facile, mais لقنا شويه صبر et c'est vrai que c'est très très compliqué. Ben, courage. لازم لي زالجيريان ثاني يصبروا ويدوا فيغ واش لازم عليهم وخلاص. سي سون بور كو رشيد نكاز يكون يكون معاهم يفو يكملوا خلاص سي تو. ان شاء الله. يفو فار سي سا هذه هي سي كيما يقولوا ان كومبا بوليتيك لازم يتبعوه هما ثاني. اذا عليه هو يدوا يروح يفوتي سي تو. Il n'est pas obligé, mais s'il veut un changement الحالي يروح. Tout à fait, c'est un acte volontaire, un acte de liberté. سي ان دروا وحب يديروا ما حبش يديروا il n'est pas obligé. C'est vrai, c'est vrai. Voilà. عندي سؤال. Comment ça se fait que c'est propre ici وفي البلاد c'est pas propre؟ هذيك انا ما لحقت والو، راكم تشوفوا بعينيكم. تروتوار كي داير ما شاء الله. Attends, je fais le tour d'abord. Je fais le tour بالك تقولوا راني. لا دوك هذا الكاتدرال كيما تاع بوشواري بيغبيو بزاف. الرمز المسيحيين احنا ما حتى مشكل، بصح شفنا باللي يبغوا بزاف الرمز تاع المسيحيين. احنا اون اوفير سورتو. راكم تشوفوا تو تي بروبر، سي انكرويابل. تقول هذه بلاد مسلمه ماشي الجزائر، هذه اللي ما فهمناهاش. ما يقول لها فينيس دو نور. لا فينيس دو نور ما شاء الله. شوفوا الجامع تاعك كي داير. parmi les plus grandes cathédrales. كاتدرال. شوفوا الجامع تاعهم كي داير. جامع تاع المسيحيين صح نظيف. رانا باغيين باللي كاع الجوامع تاع الجزائر وكاع الطرقان تاع الجزائر يكونوا هكاك نظاف كيما هاك. تو بروب تو سوبر. تروطوار مسقم ما كان لا حفير لا والو. يا با دو ترو. تو تي نيكال. كل حاجه في بلاصتها. تقول هذو هما المسلمين يا الشعب الجزائري. وقتاش الجزائر تكون كيما هاك؟ وقتاش؟ هذا ماشي مشكل تاع الدوله ولا تاع النظام، هذا مشكل تاع انساني. سي ان بروبليم دي سيتويان تاع مواطنين جزائريين باه يعني ما يطيشوش كل شيء يعني في الشوارع. فوالا تربي يعني تربيه في الدار في الدار بيان سور هذيك حاجه باينه. مي تزيد ثاني في ليكول الناس يفون بروندر كونسيونس بلي لازم ينيطوايي وهذا ما كان. ما يرميش طفل صغير كي يفتح تعطي له ان بونبون ولا شوينغوم ولا كي تشوفو رماه في الارض باسكو هذا سي ان اكت يديرو هو هكذا سون فير اتونسيون. تقول له فوالا ما ترميش اتسيتيرا بالعقل
يتربى. En gros, il y a des mauvaises habitudes. دي موفيز ابيتود والفلنا هكذا في الجزائر سي كوم سا. ان شاء الله. وي صغير ان شاء الله. مي بون درك كي تكون جوستومون لازم يكون توعيه. لازم يوعاهم باللي لا كونسيونس يفو بروندر كونسيونس باللي لازم تنيطوايي اتسيتيرا اتسيتيرا وتبدا من روحك وتسقم ان شاء الله الجزائر باسكو علاه حنا اون فوا بلي في الجزائر يفو با مونتير لي نيطوايي يخدم. انا في الجزائر كنت نشوفهم الناس تخدم يفوتوا هو بالبالي مساكن تاع اسمه تاع النظافه يفوتوا بالبالي نيطوايي ومن بعد غير يروح حنا نزيدوا نرموا موراهم. دونك لو بروبليم ثاني راهو فينا شويه سي فري كو اي نون با بوكو صح اي نون با بوكو دو موان تاع لي نيطوايو ما عندهمش معنا كيما هنا اون فرونسي راك شفت انت رشيد كاين هنا اون فرونسي عندهم اسمه لي كاميون نيطوايور هذوك وكاع يفوتوا سي فري ما عندناش حنايا مي كومام حنا هما هنايا ميم سي عندهم لي كاميون مي هما ثاني ما يوسخوش. كي دير باش تشري هذوك الكاميوات والسلال باع 100% تاع الغاز تاع إليزي. هذه ليك انت هذه ليك ان شاء الله. السلال باع لنا 100% تاع الغاز تاع إليزي. كي نديروا باش نسيبوا دراهم باش نشرو هذوك الكاميوات باه يعني يلاقوا 48 مليار. يفو هذه سي صا يفو دخل دوك انت يفو راهي نورمالمون في البروغرام تاعك. حنا اون فا فوتي بور توا اذا بار اكزومبل نتايا ولا ان شاء الله تسقم لنا هذا من بعد هذا سي 1% ابري كاين بوكو دوتر كاين بروبليم تاع ترونسبور في الجزائر بروبليم تاع ترونسبور فوالا شفت لا دانيير فوا في الاسمو تاعك في البروغرام تاعك على لي ماغازان اللي تغلقوا ا 19 صح سي فري اون دوك انت فو بارلي دو لا كابيتال من بعد كي تشوف دوتر فيل زعما لي بلوس كيما بويرا فوالا بار اكزومبل اذا لا كابيتال تغلق 19 بويرا تغلق 5 سي ان بروبليم. بعد نقولوا علاه ما كاش لانيماسيون ماشي كيما هنا في فرنسا. هنا باغ اكزومبل تروح لباري ولا هنا في اميان سي دي فيل ما يرقدوش. وعلاه باسكو لي كوميرس سون كاينين يخدموا حنا ما نخدموش سي صا. هو يقول كان الكوميرسون يبدا على 7 تاع الصباح ومن بعد على 5 خلاص يعيا سي صا. لو كان يدير خدام يخدم العشيه ولا يخدم في الليل كيما يديروا هنا اون فرنسا سافا كريي ثاني الخدمه لي زيتوديون اللي ما عندهمش خدمه لي زيتوديون في الجزائر ومنها يواسي الكوميرس تاعو يفا غاني اونكور بلوس دارجون سافا فير مارشي ليكونومي تاع الجزائر ان شاء الله. Alors, monsieur l'automatisme, هذو les étudiants d'automatisme, كي نديروا l'automatisme في البلاد؟ عندي سؤال، كيف ما كاش لي اسانسور في البلاد؟ لي اسانسور هذه يشوف باللي راهم يبنوا في الباطيمات لي اسانسور ما كاش ما فهمتش هذا. Ça dépend le bâtiment شحال فيه في les étages. Après à partir de combien d'étages il faut mettre des ascenseurs normalement? Je sais pas 6 5. 5 par exemple مثال عائله par exemple الشيباني ولا الشيبانيه عندهم par exemple 70 سنه كي يديروا بيطلعوا 6 étages يا بلا لاسانسور كي يديروا؟ C'est vrai, je suis d'accord avec vous, mais en général, في البلاد, voilà, les vieux تاعنا, ils sont habitués, mais après, la construction, c'est en fait, il y a beaucoup de gens qui demandent des logements. Il y a beaucoup de gens qui demandent des logements, donc c'est pas facile de construire à tout le monde et de construire avec les normes qu'il faut. C'est pas facile en fait de construire avec les normes qu'il faut parce que on a l'habitude de juste d'habiter n'importe quelle de n'importe quelle façon. Voilà, de n'importe quelle façon. Voilà, exactement ça, l'essentiel. On ne demande pas grand chose, mais en fait il faut un minimum, c'est vrai, mais voilà. Parce que j'ai remarqué en Algérie, les ascenseurs c'est uniquement dans les hôtels ou là dans les tours de luxe. Nous l'a fait Zer. Ça va mieux, je crois, ça va mieux. D'accord. Donc en gros, un ascenseur c'est combien? C'est 25 000 euros, c'est à peu près 25 000, je sais pas exactement le prix d'un ascenseur. عليكم السلام. تاع 200 مليون. اهلا. ازل فلك واش راك بخير؟ بيان. الحمد لله مرحبا بك. لازم تجيب درابو مزيان. دير يا با بروبليم شو فيغ انايا. دير واحده هنا. اوفير شوف حنا عندنا علام جزائري بور 48 ولايه مي الحمد لله on a aucun problème pour reconnaître les identités culturelles. اهلا. الحمد لله وانت يا خويا كي دايره بخير؟ مرحبا بكم. مرحبا بكم. هاي لا جونيس يا سافا بخير كي دايره؟ Je parle pas bien l'arabe. En français, il n'y a pas de problème. Vous en berbère, comme vous voulez, en amaziغ. Normal, عادي. اللغة الرسمية, il n'y a aucun problème. Non, mais rasmiya, juste le papier, quoi.
Il faut que ce soit une réalité, Inch'Allah. Voilà. Il faut absolument. Voilà. Et dans notre programme, في البرنامج تاعنا إن شاء الله تكون اللغة الرسمية en vrai ماشي بالفو. Réel, voilà. Parce que Yahya en faux, c'est pour de. Yahya, Yahya. Ben, en fait, juste une mise à jour par Oui, rapport je vous en prie. à l'Algérie entière. Ben, en fait, ce que je voulais dire, que l'Algérie a raté son rendez-vous avec son histoire. Un certain 14 juin 2001. Voilà. J'espère que tu sais de quoi je parle. J'ai écrit un article dans le journal Le Voilà. Figaro en disant que la révolte kabyle était une chance pour l'Algérie. et pour la Surtout le démocratie 14 algérienne. juin 2001. Les Algériens ont raté leur rendez-vous avec leur histoire. Parce que, ouais, 2001. Il y avait 2 millions. Parce que pour mobiliser 2 millions, maintenant, ben, c'est pas évident. Et Plus bon, on de va 2 commencer millions. depuis comme واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة دوقة حنايا عندنا 20 سنة إن شاء الله on est là pour 20 ans إن شاء الله comme un soldat كيما واحد عسكري يجي يروح في العسكر pendant 20 ans يا الله الحمد لله الحمد لله mais vous savez Donc on vit, il y a de l'espoir. bien sûr يعطيك الصحة oui c'est vrai que l'Algérie Mais elle a non, manqué les leur Algériens rendez-vous. ils sont même pas en train de dormir. Ils sont en hibernation. donc ça veut dire qu'ils peuvent se réveiller Inch'Allah. Et c'est pas pour demain, monsieur H. Non, c'est pas pour demain. On va commencer Ils avec sont en vous. hibernation, c'est pas pour demain leur réveil. C'est pas pour demain. Ouais, ils sont. C'est comme s'ils ont pris un médicament. Je sais pas. Ouais, c'est pas, c'est pas impossible. C'est pas impossible, mais c'est pas pour demain. Pourquoi pas? Non, non, non. Regardez, Ah vous, ben. alhamdoulilah, machallah, vous êtes conscient, vous êtes instruit, vous êtes cultivé, vous avez une perspective historique, Inch'Allah. Alhamdoulilah. Nous, Salam alaikum. on a commencé avec ça. Marhaba. Oui. Ben, si je dis nous, ben, je parle des Kabyles, mais voilà, faut pas que je parle des Kabyles. Voilà, en général. Oula, vous inquiétez pas, je filme pas. Comment allez-vous? Ça va, frère? Merci beaucoup, Yannick Sarah. C'est gentil. Le plaisir est partagé. Parce qu'ils ont attendu 1h15. Yannick Sarah, vraiment, c'est gentil. C'est grâce à lui. Voilà, bah, c'est gentil. Il est plus patient. C'est-à-dire qu'il est plus patient que vous, c'est ça? grâce à lui. Vous savoir aller comme gars. Il faut le remercier, c'est lui qui a. Je le remercie et je vous remercie. Yannick Sarah. Alors, pour réagir par rapport à ce qu'il vient de dire, qu'est-ce que vous en pensez? Ben, je suis en partie d'accord avec lui, oui. Ouais. Il faut un changement, je pense, radical pour. Enfin, le pays va mal, quoi. C'est ça. Qu'est-ce qui va le plus mal en Algérie? واش الحاجة اللي ما تمشيش كاع في البلاد بالنسبة لكم انتم؟ Ben, c'est à tous les niveaux, je pense. Hein. Ouais. C'est-à-dire le plus Administratif. important. يعني الحاجة اللي C'est identitaire. Le premier problème, c'est identitaire. Identitaire. Ouais. l'Algérie est berbère d'origine. Il y a Et berbère, la oui, Wallo. mais- non, il y a un problème identitaire. Alors, Ouais, expliquez-nous ce avant tout, problème. faut régler. Pour avancer, il faut d'abord régler le problème Ah, identitaire. dites-moi, c'est Après, quoi on le va problème avancer. identitaire? Ben, Soyez précis. par rapport à la culture, par rapport aux origines, parce que beaucoup d'Algériens ils croient que voilà, l'Algérie est arabe. Non, elle n'est pas arabe, monsieur. Non, l'origine, elle est berbère, mais Voilà. aujourd'hui, elle est arabo-berbère. Aujourd'hui, Arabo-berbère. sur le plan culturel. Aujourd'hui. Il y en a qui parlent arabe. Elle est berbérophone et arabophone. Aujourd'hui. L'origine de l'Algérie est berbère. Il n'y a aucune contestation possible. Mais aujourd'hui, sur le plan de l'expression linguistique, elle est à la fois arabophone, c'est-à-dire يتكلموا باللغة العربية, et elle est aussi berbérophone. يعني يتكلموا باللغة الأمازيغية. Ça, c'est une réalité aujourd'hui. Comment? On l'a rendu arabe. Mais c'est Elle un n'était fait. pas avant. Alors, je vous donne un exemple. Par exemple, la Bretagne en France. La Bretagne, à la base, c'est un peu comme la région kabyle. Ils parlaient que breton. Mais aujourd'hui, ils parlent breton et français. Mais ils se sentent français. Il n'y a pas de. Mais c'est et bien, breton. Anna, je C'est considère. une richesse. C'est une richesse. Voilà, Anna, je considère que Oui. اللغة العربية Oui. واللغة كما قال معطوب بن الناس الله يرحمه الله يرحمه قال لك ويسامحه. قال لك الفرنسي سي ان بوتان دو غير Oui. سي ان بوتان دو غير واش حب يقول ان بوتان دو غير معناتها حنا كي جبنا كي عندنا الفرنسي في الجزائر صافي دير كو ربحناه ماشي معناها حنا عندنا الفرنسي في الجزائر معناها عيب نو ربحنا هذيك لا لونغ كيما ربحنا ثاني لا لونغ عرب صافي بليزير كو نهضروا لا لونغ عرب صافي بليزير كو نهضروا الكابيل كو كاين دي شاوي ايتترا ايتترا ça mais les origines restent les origines c'est tout parce que حنا on voit بلي par exemple كي تروح les pays les pays du Golfe هما يقولوا لنا بلي نتوما vous n'êtes pas arabe ومن بعد تجي للجزائر يقول لك حنايا on est des arabes ومن بعد حنا entre guillemets je m'excuse pour le terme on veut pas être un peuple bâtard Nous sommes des Algériens. voilà des Algériens Ça résume tout. voilà nous sommes des Jazairiens. Jazairiens oui كانوا عشاوي après il faut pas ليلي Anna en وعسرقي tant que وعربي. Anna en tant que kabyle
جو دي بلي يفو با زعما نرجعوا لاكوز بربر هذه اون غوند هيستوار فهمت يفو با فريمون زعما مارجيناليزي كاع هذا اسمه تاع لا كابيلي وي اون دي كابيل اون امازيغ في الجزائر اون لو سي ما كان ماشي حتى يجي واحد يقول لي بلي انت انا قبيلي ولا شاوي ولا امازيغي اون لو سي ديجا بالنسبه لك هذا هو المشكل هو الكبير جوستومون سي سا انا وعلاني نقول لك هكذا يفو با ترجع هذا هو لو سول بروبليم تاع الجزائر سي با سا لو بروبليم تاع الجزائر انا اين هو المشكل الكبير اليوم في الجزائر فوالا انا نريبوندي لك قبل على لو بروبليم بلوس امبورطون بور نكمل لك على هذه برك دقيقه قلت لك انا البروبليم تاع تمازيغ سي با ان بروبليم انا عندي وي اون اي كابيل اون اي امازيغ اتسيتيرا داكور اون لو سي يقول لي لا Monsieur Rachid Nkaz vous dit que Monsieur Rachid Nkaz vous dit qu'on va officialiser la langue tamazight officiellement. En vrai. En vrai. ماشي هضره برك في الدستور هكذا. Mais le problème ne se réside pas غير في تمازيغ في الجزائر عندنا beaucoup d'autres problèmes كيما قلت لك بروبليم تاع ترونسبور بروبليم تاع ليكونومي بروبليم تاع البترول اتسيتيرا هذو قاعد كيفو لي ريغلي فوالا جو بونس كيفو دابور كومونسي بهاد العفايس ومن بعد اون فيرا اوت شوز مي ابري هو قال لك يفو كيما قلت انت يفو ريكونسيلي الجيري مع لي زوريجين تاعها وي جو سوي داكور مي يا با كسا في الجزائر كاين بوكو بروبليم اللي كي تجي هنا لفرنسا ولا اير دون الموند اللي تشوف باللي فينالمون في الجزائر صح كاين بروبليم باسكو تكون في الجزائر ما على بالكش tu vois pas la facilité تاع الحياه كي تجي لهنا تشوف باللي هنايا اون فاسيليت لا في لاتر هيومان اون كونسيدير لاتر هيومان اون ايتون اتر هيومان تقول دونك في الجزائر كان عندنا بروبليم ما عندناش ترونسبور الترونسبور ما كاش في الجزائر يفو با مونتير ما نكذبوش على روحنا ما عندنا تروح باغ اكزومبل تخرج هنا باغ اكزومبل رانا في اميا اليوم ومن بعد على 11 تاع الليل 23 ندي تران نروح لباري عادي اللي قالت لك يا با بروبليم في الجي دو ترونسبور واش تقول مي سي ما كاش لا نافيت اونتر الجي واسمو انا جابيت با الجي مي على بالي بلي يا با نافيت اونتر الجي سونتر ولا لايروبور سي ان بروبليم اذا نكذب قولوا راني نكذب لا حاشا اون فا كونتيني Oui. Alors, d'après vous, بالنسبه لك اين هو المشكل الكبير في الجزائر اليوم؟ Voilà, comme je vous ai dit, c'est à tous les niveaux, économique, social et voilà. C'est général. Ah, c'est général. يعطيك الصحة. On continue. أهلا، واش راك؟ صافا بيان؟ صافا وي الحمد لله. بليده ديرونا. وي بليده. الله يبارك الله يبارك. وبالنسبة لك خويا، أين هو المشكل الكبير في الجزائر وبالنسبة للشبيبة الجزائرية؟ Par rapport à vous. Il y a un problème général, je pense. Il n'y a pas des problèmes, il y a un problème général. D'abord, c'est la corruption. Le facette. Ouais, la corruption. Et puis, il y a un problème de démocratie, tu vois. Genre, le président actuel, oui. il a pu changer la constitution pour faire 2 autres mandats. C'est vrai, en 2008. En 2008, ça c'était grave. C'est vrai. Donc il y a un problème de démocratie. Après, il y a des problèmes plus de société, chômage, d'infrastructure. Il n'y a rien presque. Les routes sont complètement dans un état catastrophique. Il n'y a pas d'infrastructure, il n'y a pas vraiment une politique claire et précise, tu vois. Il y a aussi le problème des clans aussi, tu vois. Il y a des clans en Algérie, il y a le clan militaire, le clan politique, économique, tu vois. Il y a les patrons, les militaires et les politiciens. Et le peuple, voilà. Il est au milieu, là, voilà, on essaie. هذيك بزاف هنايا في فرنسا؟ Ça fait 2 années. صافا عجبتك الحالة هنا؟ Ça va, ouais. On s'habitue. Qu'est-ce qu'il y a de bien ici qu'il y a pas d'Algérie؟ واش كاين هنايا في فرنسا اللي ما كانش في الجزائر؟ Ce qu'il y a de bien ici, c'est... Il y a plusieurs choses. Hein. Déjà, il y a plus de liberté, ça c'est clair. الحرية كان Ouais, بزاف عليه. plus libre. حتى هو سامع يهضر معاك هنايا. Ouais,
Ouais, c'est une question de liberté. C'est la première chose que tu vas ressentir une fois que tu es. Ouais, c'est la liberté. Ouais. C'est une question de liberté. Ouais. Enfin, un degré de liberté. On n'est pas libre, tu vois, c'est relatif. La notion de la liberté, elle est relative. On ne peut pas dire il y a de la liberté ici, mais il y a plus de liberté ici qu'en Algérie, ça c'est clair. Et il n'y a pas de policiers. J'ai remarqué, il n'y a pas de policiers. Non, il n'y a pas de policiers ici. Il n'y a jamais de policiers. Cache, hein? Non. Ah oui, quand c'est grave. C'est grave. Sinon, cache. Ils n'ont pas peur des gens. Les civils, je pense qu'il y en a, mais on les voit pas. C'est discret. Vous pouvez vous exprimer, hein, je suis de l'autre côté. Je peux. Très bien. Donc bonjour, avant tout, je vous remercie d'être venu. On est très content de vous voir et de tout ce que vous faites pour l'Algérie. Donc moi, mon avis déjà, je pense que avant que ça soit une question de politique ou de gouvernement, c'est aussi une question d'éducation. Parce que manque vachement d'éducation. Je pense que le peuple, en ce moment, il y a un grand problème déjà au niveau de l'éducation du peuple, aussi de l'ouverture d'esprit. Parce que déjà, entre nous, je pense qu'on n'arrive plus à se supporter, à se comprendre, à s'aimer. Entre Algériens? Entre Algériens. On ne se sent pas à l'aise dans le pays où on est né, on ne se sent pas... Enfin, il y a toujours des problèmes. Quand on sort dans la rue, on est embêté. Donc déjà, il y a déjà... Des garçons, ouais, mais tout le temps, surtout pour les femmes, c'est difficile. Donc c'est dur aujourd'hui de vivre en Algérie en tant que femme. C'est très très dur. Ouais, tout à fait. Il n'y a pas de respect. Non, il n'y a pas de respect, il n'y a pas de compréhension. On met tout le monde dans le même sac et on juge tout le monde. Après, oui, il y a un problème au niveau de la politique et au niveau du gouvernement, parce qu'on a constaté qu'il y a eu pas mal de problèmes et qu'en ce moment, il y a des problèmes au niveau de l'économie déjà. Donc l'économie du pays, elle a basculé alors que c'est un pays riche, diversifié. Et on a beaucoup de ressources qui peuvent nous permettre d'aller de l'avant et pourtant on recule. Donc déjà... D'après vous, pourquoi on recule? Qui va à le pétrole, à le gaz, à l'Algérie? Comment ça se fait qu'avec tout ça, on n'a pas réussi à se développer? Parce que je pense qu'ils sont entre les mains de gens malhonnêtes, des gens qui en profitent, qui remplissent leurs caisses et qui se remplissent les poches et qui s'en foutent du peuple et qui ne pensent pas au peuple. يعني الحكام تاعنا ما عندهمش الروح je parle pas de Hakam, ouais, je parle pas des responsables, des politiciens. Moi je fais pas de la politique déjà. Mais quand je dis c'est les gens, c'est les dirigeants, c'est les gens qui dirigent les ressources. Donc ça va du stade politique au niveau économique et ça descend. Voilà. Après, je peux pas préciser en disant telle personne ou telle. Je cite personne. Je parle des responsables politiques au sens large du terme. Voilà. Après, ouais, donc il faudra déjà que le peuple se révolte, qu'ils se prennent la main, qu'ils agissent tous la main dans la main, qu'ils disent non et qu'ils arrêtent de se taire et de se laisser faire. Quoi. Pourquoi les gens ne réagissent pas? Moi je pense que déjà c'est le peuple, il a peur, il a vraiment peur par rapport à ce qui s'est passé la décennie noire. Je pense qu'il a été terrorisé pendant une dizaine d'années. Et voilà, ils ont vu leurs proches mourir, ils ont perdu beaucoup de gens. Et au fond, on sait que c'est pas le terrorisme, on connaît les responsables. Et donc, du coup, ils ont peur d'agir, ils ont peur de se révolter en se disant, ouais, peut-être que on va à nouveau basculer dans une autre décennie et on va, voilà. Donc je pense que les gens ont peur que ça recommence. Ouais, tout à fait. Moi, c'est mon avis. Après, il peut y avoir d'autres problèmes. Personnellement, vous en pensez quoi? Est-ce que vous pensez que ça peut revenir? Je pense que non. Parce que maintenant, ils savent que le peuple n'est pas con, que le peuple est au courant et que si ça devait se répéter, le peuple il va pas se laisser faire. Mais après, je pense que... Il ne se fera pas manipuler comme la première fois. Oui, tout à fait. Voilà. Ben, merci pour votre analyse, apparemment ça plaît beaucoup. Oui. Donc, du coup, on vous souhaite beaucoup de courage. J'espère que l'Algérie ira de l'avant et qu'il y aura du changement. Inch'Allah, Inch'Allah. يعطيك الصحة بارك الله فيك. C'est gentil. La jeunesse, شبيبة. نروحوا نشربوا قهوة ولا لا؟ فتني على بالي بلي بردتوا. ياه. على وين قهوة مليحة هنا؟ في حمية. غير هنايا قهوة بيان. انت. موافق نشرب فيها قهوة. هي بسم الله خذيها. Let's go. Très bien. معليش on va aller au café, ne vous inquiétez pas. أرواحي مرحبا بك أرواحي. On va au café, venez.
حنا كاع جزائريين فولي مرحبا بكم اون ديفا ابخي جو اريتي دو فاسون الباتري راحت لي. راكم تشوفوا الشعب الجزائري ولا لا؟ حنا رانا ندورو بارتو. راكم تشوفوا هنا رانا في فرنسا حتى واحد ما يهضر معانا ما يقول لك وين راك رايح. كان لا شرطي لا امن لا جدارمي لا سياسي لا اي واحد، سي لا ليبرتي الحمد لله. على بالهم باللي حنايا ما نديروش حاجه اللي مش مليحه، حنا نحترموا القوانين، نحترموا الناس، نحترموا الامن، نحترموا كل شيء، ورانا باغيين باللي الجزائر تولي كيما هاك دوكا دوكا. بون على بالكم في اميان ما كانش ان كونسولا، وان شاء الله في البرنامج تاعنا نديروا ان بيرو كونسولير هنايا باسكو يا بلو دو 10 000 الجيريان دون لا ريجيون دو اميان. باسكو اورجوردي واحد اللي يسكن في اميان لازم يروح لليل، سا بو بري شحال 80 كيلومتر. شبيبه بوغ على الليل شحال من كيلومتر شحال؟ كم لعبتك دايما؟ Lille, 2 heures. Chal de kilo, chal. C'est 140. 140 à peu près. Donc on va dire entre 100 et 140 km, bah واحد يخدم كارطة تاع الفوت، c'est grave. اهلا. Comment ça va? Bonjour. Vous allez bien? Ça va? Alhamdoulilah, Allah يهديك. واش راك؟ Bien? والله غاية. J'ai quelqu'un qui veut vous parler. Allah en live يا خو. Ouais, j'ai quelqu'un au téléphone. سلام الزول، واش راك؟ Ça va? عليكم السلام، واش راك خويا؟ كي دايرة؟ ايه مشرف فكر حاجه روح رانا نستنى فيك، رانا في اميا كيما قلت لك نجي. صحي تبع تلاقاو فيهم ان شاء الله ما كاش مشكل. ياك راك عارف شحال من الناس راهم يعيطوا لي، ها رانا اون لايف اون ديريكت. شوف دير لي اس ام اس، دير لي اس ام اس يا اوكان بروبليم داكور. اجا شوف كي نكمل نعيط لك اوكي خويا. هيا يعطيك الصحة، نشربوا قهوة مع الجماعة هنايا، صحيت ها؟ والله يعطيك الصحة. نو ذاك مرقد. دونك مارسيل لو 4 ان شاء الله يا الخوا دو 9h à 15h. دونك حنا رانا باغيين بلي الجزائر تكون بلاد ديمقراطية تاع الصح، اللي يكون فيها الحرية، احترام، تطور، ان ديفلوبمون، لازم يكون فيها مستقبل. الشبيبه الجزائريه ماناش باغيين باللي كاع لي جون يهربوا من البلاد ويروحوا لفرنسا ولا بلجيكا ولا الامريكان ولا الانجليز. لازم نبنوا البلاد اللي فيها المستقبل. il faut que nous développions notre pays afin d'offrir un avenir à sa jeunesse. هذيك خاطر كنا في تولوز، au passage je serai à Toulouse à nouveau le 28 matin ان شاء الله من 9 حتى ل 11:30. هذيك خاطر في تولوز واحد جون انجينيور قال لك لا برومو تاعي، يعني كاع الناس يقراو في المدرسه تاعو 90% بلا برومو تاعو هربوا. سي كراف. كيف الجزائر توكلهم تربيهم دخلهم في المدرسه باطل وكل شيء يقراو في الجامعه، وكي كملوا واش يصرى؟ سي سلال وسي يحيى يقولوا روحوا هربوا على روحكم، ما نستحقوكمش. ان غرو nous avons pas besoin de vous. ومن بعد واش يديروا؟ يعني 90% 90% d'une promotion d'ingénieurs quitte l'Algérie pour aller en France, en Angleterre, aux États-Unis, en Allemagne. Comment voulez-vous développer un pays lorsque son élite, lorsque ses cadres, lorsque ses ingénieurs, lorsque ses médecins quittent le pays? على بالكم بلي في فرنسا كاين 10,000 طباء، il y a 10 000 médecins algériens اللي هربوا من البلاد وراهم يخدموا هنايا. على هذا الشيء اليوم ناس راهم يقاصوا باه يداو روحهم في المستشفى. دونك سي ان بروبليم ستركتوريل. اي مالوغوزمون هادو الحكام تاعنا هما عجبهم الحال كي يشوفوا باللي كاع الناس اللي فاهمين لي زانجينيور لي ميدسان لي زارشيتكت راهم يهربوا من البلاد، هكا كيتهناو يبقاو اللي الناس اللي ما عندهمش المستوى. راكم تشوفوا الحكام تاعنا المستوى تاعهم صفر زيرو. شوفوا المستوى تاع الحكام تاعنا كيما هاك، كيما إليزي باعوا 100% تاع الغاز الطبيعي تاع إليزي، اليوم سوناتراك عندها 0% في إليزي. هذو هما الناس راهم يسيروا في البلاد، وهذو هما الناس راهم يقولوا باللي هما يعرفوا كي يسيروا البلاد، يعرفوا كي يخموا البلاد، وتروطوار كيما هاك ما يقدروش يصنعوا. شوفوا نوري لكم. شوفوا انا راني دوخت راسي بتروطوار باك. شوفوا تروطوار كي داير. هذا الناس لي زونديكابي يقدروا يمشوا هنايا بس تمشي عالي. راكم تشوفوا ولا لا؟ وهنايا في فوالا يعطيك الصحه. وهنا في فرنسا شوفوا كي تشوفوا بعضهم هكاك بنتوره زرقاء، يعني سافا بلي هذه ريزيرفي وز هانديكابي. هذه تاع الناس نورمال اللي يمشوا نورمال، بصح هذه البلاصه هذه تاع لي هانديكابي سبيسيال هانديكابي. فوالا يعني واحد معوق
ويسوق يقدر يقاري نورمال عادي. هذه هي. شوف ممنوع واحد يدير الطوموبيل تاعو وكان ما عندوش الكارت هذه. رانا باغيين باللي الجزائر تكون هاك ان شاء الله. هذا هو الهدف تاعنا ان شاء الله. رانا باغيين نسقموا البلاد. هذا هو. ايه بسم الله الونزي ليتس جو. ولا فهمتوني ولا لا؟ تاع الغاز تاع إليزي الفرنسا اسبانيا وطاليان ما نبغوهمش. هذو الناس راهم يبيعوا 65% تاع الغاز طبيعي تاع ولاية أزرار لفرنسا حتى 2043 ما نقبلوهمش. ونتمنى ان شاء الله باللي الشعب الجزائري يفيق يكون واعي وما يقبلش باللي السراق يحكموا في البلاد. يا الخوة عندكم حتى لو 22 فيفري باه تروحوا البلديات 1543 بلديه في الجزائر وصنعوا كارطات تاع الفوت. دونك فوزافي جوسكو 22 عندكم 7 ايام برك. 7 ايام برك عندكم 7 ايام باش تخدموا الكارطات تاع الفوت. روحوا البلديه خافوا الله احترموا الشعب الجزائري وروحوا خدموا هذه الكارطات تاع الفوت باه ان شاء الله تفوتوا في التشريعيات دو 4 ماي 2017 وان شاء الله فاني بعد فوتو في الرئاسيات تاع 2019. هذا هو الهدف تاعنا. رانا باغيين نديروا ديمقراطيه يعني اللي فيها القوه ويا د لا فورس في الجزائر. ورانا باغيين باللي الشعب الجزائري يكون واعي وما يخليش هذا السراق يحكموا في البلاد ويبيعوا في البلاد. فوالا هذه هي الرساله تاع اليوم. دونك vous avez jusqu'au 22 février باش تخدموا الكارطه تاع الفوت ان شاء الله. دونك جو كونت سور فو. والحمد لله سي ناصر بوضياف راه معنا في الجزائر عاصمه. دونك يفو لو سوتونير. عندنا قائمه حره في الجزائر عاصمه يسموها بوضياف تيغي ام نيكاز ام جي سي. وان شاء الله روحوا خدموا الاستمارات باه تسندوا هذه القائمه حره. الى قلنا 10000 توقيعات. دونك نعطيكم الرقم تاع سي لطفي دراجي هو الممثل تاعنا في الجزائر العاصمه 05 56 57 19 34. دونك 05 56 57 19 34. روحوا نخدموا كارطة تاع الفوت عبروا الاستمارات. وتحية الجزائر. السلام عليكم. وغدوه ان شاء الله نتلاقاو الصباح devant le consulat algérien à Créteil. Donc je donne rendez-vous demain matin de 9h à midi au consulat algérien de Créteil et ensuite à 13h30 jusqu'à 15h30 au consulat algérien de Nanterre. Et bien sûr vendredi je serai à Lille au consulat de Lille de 9h à 15h Inch'Allah. Ou bien sûr dimanche on va faire la grande marche de l'ambassade d'Algérie jusqu'à l'ambassade du Maroc en passant par le consulat de Tunisie de Libye pour la marche pour le Grand Maghreb. Donc à 15h dimanche à l'ambassade d'Algérie à Paris. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.